Арнамыздың сайтына кірде сыйлық ұтып ал. Іс кесуші ерекше акциясына еліміздің кез келген тұрғыны қатысады. Мұндағы басты шарт 24.kz сайттарында жарияланған бейнематериалдардың ішінен ерекше белгісі бар сюжетті табу керек. Олардың саны 3. Бейнематериалдарды басынан аяғына дейін тамашаласаңыз, бірнеше секундқа шығатын таңбаны көре аласыз. Белгісі бар видеоны іздеп таба алған алғашқы 3 көрермен арнамыздан ұмытылмас сыйлықтарға ие болады.